Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb tus Yaj rov qab tuaj lawm thiab. Qhov uas hnub no kuv tuaj ntawm no nws ces yog kuv xav tuaj tso ib zaj me neeg hais txog Nuj Sis Loos lub neej tuaj rau peb mloog. Raws li peb twb yeej hnov niag zaj txog nrog leej muam Ntshiab tham, yog qhia txog niag Txoov Tub lawv txoj kev ntseeg rau peb lawm hais tias lawv yeej tsis yog ntseeg Vajtswv, lawv tsis yog ntseeg Tswv Yexus, tab sis lawv lam siv phau Vaj Lug Kub los ua ib qho chaw tiag taw rau lawv txoj kev ntseeg ua kom tib neeg ntseeg lawv xwb. Tab sis lub tseem ntsiab tias yog lawv ntseeg nim no Hmoob tej neeg, Hmoob tej dab neeg yav ntuj thaum ub, hais txog Nuj Sis Loos thiab Nuj Nplhaib lawm. Es yog li ntawd hnub no kuv kuj xav tuaj muaj ib tug kwv tij zaj neeg hais txog Nuj Sis Loos lub neej rau peb mloog, es seb tus Nuj Sis Loos ntawm no puas yog tus Nuj Sis Loos uas peb Hmoob yeej ib txwm paub thiab tus Nuj Sis Loos no puas yog tus nim no Hmoob tus vaj na, seb nws puas yog Hmoob tus Vajtswv li uas niag Txoov Tub tau qhia rau peb na. Es yog li ntawd nej nrog kuv thiab peb mus mloog ua ke. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Nuj Sis Loos thiab Muam Nkauj Ntsuv. Puag thaum ub os, muaj ob niam txiv yug tau ib tug me nyuam tub, nkawd muab tis npe hu ua Nuj Sis Loos no. Ciav Nuj Sis Loos loj hlob, Sis Loos kawm dab tsi los txawj, zaj tshoob txiv xaiv los txawj, txawj txawj qeeg kawg li. Nyob ntuj sua teb tom peg, txawm muaj ib tug ntxhais hluas nkauj hu ua Muam Nkauj See, ho Sis Loos mas nyob ntuj sua teb tom taug. Ntxawm Nkauj See nyob ntuj sua teb tom peg, luag txawm muaj neeg tuaj mus nqis tsev yuav nws lauj. Ces ntxawm Nkauj See niam thiab txiv neej nus zoo siab hlo, muab tshoob tas lawm lauj. Ntxawm Nkauj See thiaj hais tias, Au, ua li cas los nej yeej yuav muab kuv rau lawv no ces, cia nej mus hu kom tau Nuj Sis Loos nyob ntuj sua teb tom taug tuaj tshuab qeej xa tshoob rau kuv, ces kuv mus kuv li ua neej. Yog nej mus hu tsis tau Nuj Sis Loos tuaj tshuab qeej xa kuv tshoob, ces kuv mus los kuv yeej tsis ua neej li nawb. Ces tog niam txiv neej nus txawm tso neeg Nuj Sis Loos moo tshuav tuaj ntag lauj. Tuaj txog ntuj sua teb tom taug, tuaj nrhiav tau Sis Loos lauj. Thaum ntawd mas Sis Loos yeej muaj poj niam lawm, nkawd muaj ib tug me tub zaum tau lawm. Ces luag tuaj nrhiav tau Sis Loos, Sis Loos txawm lees mus lawm lauj. Sis Loos hais tias, Au, neb mus, txog nyuj hli 15 tso kuv mam li tuaj. Luag txawm rov qab lawm lauj. Luag rov mus npaj dej npaj cawv txhij lauj. Txog nyuj hli tim 15, ces Sis Loos noj tshais tas, nws mus tiag. Tab sis tsis muaj kev, hav zoov nuj txeeg, ces Sis Loos poj niam txawm hais tias, Sis Loos, cas koj yuav tsis mloog kuv lus, cuaj kaum los koj yuav mus xwb. Niag ntuj deb kev ncua ntev, niag hav zoov nuj xiab zoo li no, koj mus koj tsis lam haus dej nawb. Thaum twg koj yuav haus dej, mas koj cia peb taus tes pov qab deg, peb taus tes pov haus dej, koj mam li haus nawb. Sis Loos txawm tig los plhws plhws nws tus me tub taub hau tas, Sis Loos txawm tuaj lawm lauj. Sis Loos tuaj lawm tau ib hnub ob tog tsaus, ces hnub ob Sis Loos nqhis nqhis dej lauj, lub hav twg los qhuav qhawv xwb. Sis Loos txawm seev tias, Ab, cas yuav nqhis kuv dej ua luaj, kheev lam muaj ib tug dej nyob qhov twg, ces kuv sim mus haus ib pas saib. Ces ib niag poj ntxoog mas nws yeej nyiam nyiam Sis Loos thaum ub lawm. Niag poj ntxoog ntawd txawm hnov, nws txawm khiav khiav mus ua ntej, mus tso zoj zis rau tom ib lub hav qhuav uas nyob ntawm ncauj ke, es Sis Loos yuav mus thiab ntag. Tso zoj zis tsuas tias me kwj nrov tij tauj ntag lauj. Sis Loos txawm hnov, cas dej nrov tij tauj. Sis Loos xav tias, Ab, nqhis heev ces mus haus lauj. Sis Loos mus txog ntawm ntug dej, Sis Loos txawm tsis nco nws poj niam lo lus lawm lauj. Sis Loos txawm Ces zoj tau ob tau tes los haus tag nrho, ces tau ib tau tes los npuav yaug nws rab qeej tsuag tsuag tag nrho, muab nchuav nthwv pov tseg. Sis Loob nyuam qhuav mus zoj ob peb dag xwb, niag poj ntxoog txawm siv luag tawg ntho pem qaum kev tias, Au yau, Sis Loob niam heev diam, cas haus kuv qub thiab? Sis Loob txawm cem tias, Nyuj nkhaus taw ko, koj tsis yeem hais ntau nawb. Niag poj ntxoog cia li ploj ntais lawm lauj. Sis Loob txawm mus ntxiv thiab, mus mus txog ntua ib lub hav zoov nuj xiab, pob zeb pob tsuas lawm xwb lauj, txoj kev mas kawg nkaus hauv niag dawm ntawd lawm. Sis Loob txawm chaw dhau plaws lawm thiab tsis ua cas. Sis Loob mus txog ntua ntuj sua teb tom peg os, luag mas niam ua noj ua haus pa taws ncho loj lauj. Luag niam noj haus nchuav ntws tos Sis Loob xwb lauj. Sis Loob mas niam mus tshuab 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 qeej xa ntxhais nkauj seeb, tshuab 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 ib hmo, tag kis yuav kaj ntug, ho yuav tshuab xa ntxhais nkauj seeb mus lawm tom tus vauv tsev. Ces hnub ntawd Sis Loob nyob tsis qab li lauj, ua li cas los ntxhov Sis Loob siab ua luaj. Nws tshuab tsis tsheej qeej li, ces Sis Loob txawm hais rau nws tus phooj ywg uas nrog nws tshuab qeej xa tshoob ntawd hais tias, Ab, kwv yaig kwv luag lauj, tav no ces koj nyob koj kheev wb qeej tshuab, koj kheev wb nqaij noj lauj. Kuv tuaj lawm, kuv tseg tau kuv tus me tub nyuam qhuav txawj luag nrog kuv poj niam nyob tom tsev xwb, tsis muaj neeg nrog zov li, ntxhov kuv siab dhau lawm. Tsis pom qab yuav ua li cas, koj nyob tso, koj ua ib siab kheev wb qeej tshuab mog. Tiam sis twb yog niag poj ntxoog los yuj Sis Loob siab xwb, ces luag cuaj cheem kaum cheem los cheem tsis tau Sis Loob li lauj. Cuaj kaum los Sis Loob yuav rov qab xwb. Luag cheem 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 tsis tau ces Sis Loob txawm los lawm lauj. Sis Loob rov los txog ntua lub zoov nuj txeeg uas yog lub qub dawm ti ti, es neej dab kev los kawg ntawd. Cas Sis Loob txawm los ntsib ib tug niag poj ntxoog pw caws taw vos ntawm kev. Sis Loob los txog nws txawm hais tias, Ab, leej muam, cas koj yuav los pw ntawm ko? Niag poj ntxoog teb tias, Leej yawm dab, twb yog kuv nkees nkees es kuv lam pw xwb los mas. Sis Loob hais tias, Ab, leej muam, koj sawv, kuv los mus tso yuav, nyob tsam kuv hla koj lauj, leej muam. Niag poj ntxoog txawm hais tias, Ab, leej yawm dab, koj los mus koj los mas, kuv nkees nkees kuv tsis sawv os. Sis Loob hais tias, Ab, txhob ua li, kuv maj kev tiag lauj leej muam. Niag poj ntxoog hais tias, Ab, koj maj ces koj hla mus tiag mas leej yawm dab. Ces niag poj ntxoog cuaj kaum los tsis sawv li lauj. Sis Loob nrog sib cav txaus nkaus los tsis sawv li thiab. Hais li cas los tsis sawv li. Sis Loob txawm hais tias, Ab, leej muam, yog tias cuaj kaum los koj yeej tsis sawv li no, kuv hla koj, koj tsis txhob tu siab lauj leej muam. Niag poj ntxoog teb tias, Tsis tu los mas leej yawm dab, koj maj kev ces koj los koj xwb los mas. Sis Loob txawm hla nruam los, poj ntxoog lawg taw rau Sis Loob. Sis Loob ntog ua ya daws rau ntawd lawm lauj. Yuav mus lawm tom ntej los mus tsis tau, yuav rov los rov tsis tau lauj. Sawv los tsis tau li lawm thiab. Thaum ntawd Sis Loob thiaj seev hais tias, Ab, leej twg npab ncab tsa tau kuv, ces kuv ua nws nyab, leej twg npab ntev tsa tau kuv ces kuv ua leej twg sev lauj. Poj ntxoog txawm sawv tsees ntag, nws hais tias, Tig los Sis Loob, yog kuv tsa tau koj ces kuv yuav koj lauj. Yog koj tsis yuav kuv mas kuv tsis zoo siab nawb. Sis Loob teb tias, Ob, tiag hos leej muam, yog koj tsa tau kuv ces kuv yuav tiag. Niag poj ntxoog txawm cev loo tes los tuav nkaus Sim Loob tes, rub Sim Loob sawv tsees. Cas rov muaj zog li qub ntag, yuav mus twg los mus tau lawm thiab lauj. Niag poj ntxoog txawm coj Sim Loob mus lawm lauj. Niag poj ntxoog ua ntej ces Sim Loob txawm lawv niag poj ntxoog qab. Thaum ntawd ob tug txawm tsis taug kev lawm lauj, mus ua hav zoov lawm xwb. Nkawd mus ib hnub txawm mus txog rau pem ib lub roob, tshaib tshaib Sim Loob plab. Nkawd mus me ntsis ntxiv ces ntsia nram tiaj, cas muaj ib lub nyuag zos Hmoob, muaj ib lub roob nyob ze ntawd. Sim Loob nkawd mus nyob saud tau peb hnub, Sim Loob txawm seev tias, Ab, cas yuav nqhis kua taum paj ua luaj. Paub li kuv nyob kuv tsev ces ntshe kuv sev niam nkauj ntxawm twb zom taum paj rau kuv noj lawm ne. Poj ntxoog txawm nug tias, Tiag los Sim Loob? Sim Loob tias, Tiag, nqhis taum paj kawg kiag li hos. Poj ntxoog txawm hais tias, Au, yog li no ces koj nyob twj ywm, kuv mus nrhiav los rau koj, kom koj txhob nqhis nqhis nawb. Niag poj ntxoog txawm dam tau ib re nplooj rau Sim Loob tuav. Niag poj ntxoog txawm lawm zoj me ntsis, txawm mus nyiag tau Hmoob ib phiab taum paj taum tsuab ncho lug thiab ib fam tawb mov txua los rau Sim Loob noj. Sim Loob nyob nyob tau ib hnub tom qab ntxiv, nws txawm rov seev hais tias, Ab, cas yuav tsis tsim txiaj, yuav tsis nrog yus poj niam me nyuam nyob, es yuav tuaj nyob tug niag zoo li no. Nyob li yog kuv nyob hauv kuv tsev, tej niag cooj lau qaib ntshe kuv sev niam nkauj ntxawm twb tua rau kuv noj lawm ne, cas tuaj nyob ua khaj ua khuav li no. Niag poj ntxoog txawm hais tias, Tiag los Sim Loob? Sim Loob teb tias, Tiag hos. Niag poj ntxoog txawm hais tias, Yog li no ces Sim Loob, koj nyob twj ywm ntawm no nawb, es kuv mam mus nrhiav los rau koj noj yuam. Sim Loob thiaj teb tias, Aw, koj sim mus nrhiav seb puas tau mas. Niag poj ntxoog txawm dam zoj tau ib re nplooj rau Sim Loob tuav. Ces niag poj ntxoog nyuam qhuav mus txog nram ntug zos xwb, txawm muaj ob tug yoov los tsaws Sim Loob qhov muag. Sim Loob tsis paub, Sim Loob txawm muab re nplooj los nplawm yoov, ces dev tom tsiaj qees lauj. Hmoob txawm tawm plaws hauv tsev tuaj, ces neeg qw zom zaws tias, Aub yauj, dev tom poj ntxoog lawm lauj. Sim Loob tsis paub li, nws rau rau siab muab re nplooj nplawm yoov lauj. Hmoob txhaub dev tom ceev ceev, poj ntxoog tuag lawm lauj. Sim Loob txawm xav xav, Ab, ntshe yog kuv tsis paub, kuv muab re nplooj los nplawm yoov es thiaj thaiv tsis tau niag poj ntxoog ntag lauj. Ab, cas kuv yuav tsis paub, nim no poj ntxoog tuag lawm ces ntshe yuav tsis muaj neeg nrhiav rau kuv noj lawm lauj. Ntshai kuv yuav rov muab qub yeej cum tso rov mus tsev lauj. Ces Sim Loob txawm rov qab los txog ntua ntawm qhov niag poj ntxoog pw tav nws kev. Ces Sim Loob txawm los pw tav kev ntawd thiab ntag. Cas ib me ntsis zoj xwb, Ntxawm Nkauj See txawm siv ib lub zam lub kaus piav yeev tuaj txog ntua ntawm qhov Sim Loob pw thiab ntag lauj. Ntxawm Nkauj See txawm nug tias, Yawm dab, ua li cas koj yuav los pw qhov no na yuav? Sim Loob teb tias, Ab, yog kuv nkees nkees es kuv thiaj li los pw qhov no na. Nkauj See tias, Koj sawv, es kuv yuav tuaj mus lawm tom kuv niam thiab kuv txiv lawv, nyob ntsis kuv hla koj laiv. Sim Loob teb tias, Au, leej muam, koj maj ces koj hla koj las. Ces ob tug sib hais sib hais ntev loo lawm lauj. Sis Loob tsis sawv li ntag. Ntxawm Nkauj See thiaj hais tias, Ab, leej yawm dab, yog li se kuv hla koj, koj tsis txhob tu siab laiv. Sis Loob teb tias, Ob, kuv yeej pw kuv ntawm no ces tsis tu siab li ntag lauj. Ntxawm Nkauj See hla nruam tuaj mus, Sis Loob cev taw tuaj mus ib nyuag nqe xwb, Ntxawm Nkauj See ntog ua ya daws rau ntawd lawm thiab lauj. Ntxawm Nkauj See ntog ua ya daws rau ntawd lawm thiab lauj. Ntxawm Nkauj See mas yog tus uas Sis Loob tuaj mus tshuab qeej xa tshoob, tiam sis mas Sis Loob tshuab qeej xa tsis kawg, ces Ntxawm Nkauj See thiaj li tsis zoo siab mus ua neej. Ob tug txawm sib tham sib tham, Sis Loob nug tias, Ob, ua li koj yog leej twg na leej muam? Ntxawm Nkauj See thiaj hais tias, Ob, kuv ces yog tus ntxhais uas lawv muab quas mus ua nyab. Kuv hais tias kom lawv mus hu Sis Loob nyob ntuj Sua teb tom taug tuaj tshuab qeej xa kuv tshoob no. Lawv mus hu nws tuaj, tuaj txog nws tshuab qeej xa kuv tsis kawg, ces nim no kuv mus, kuv thiaj tsis zoo siab mus ua neej, kuv thiaj khiav tuaj mus lawm tim kuv niam thiab kuv txiv lawm. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Sis Loob ces yog kuv ntag. Nim no kuv tuaj mus tshuab qeej, ces kuv tshuab txog tog xwb, kho kho kuv siab heev, kuv nyob tsis taus li ces kuv thiaj li khiav los lawm. Kuv los ces los tau dab tau tsov, kuv thiaj los khuam txog tav no, mus tsis txog tsev li ntag lauj. Ntxawm Nkauj See thiaj hais tias, Ob, Sis Loob lauj, yog li mas tim koj es kuv thiaj tsis zoo siab mus ua neej. Kuv yeej hais rau kuv cov dab laug hais tias, yog tias tsis tau Sis Loob tuaj mus tshuab qeej mas kuv yeej tsis zoo siab mus ua neej. Tiam sis koj tshuab qeej tsis kawg rau kuv, ces nim no kuv thiaj tuaj lawm tim kuv niam lawv tso, thim luag txiaj puv luag nas tso, kuv yuav rov los ua kuv niam kuv txiv tus ntxhais no tiag. Sis Loob lauj, yog vim wb ntawv tiam pem ntuj los sib raug tiag lauj, ces wb mus lawm tom kuv niam lawv tso, mus thim luag tsiaj rau luag, thiab thim luag nyiaj puv luag nas tso. Koj yuav kuv, kuv yuav koj, wb mam li mus ua neej lauj. Sis Loob thiaj li nrog Ntxawm Nkauj See mus tom nws niam tais thiab yawm txiv tsev. Nkawd mus txog, niam tais yawm txiv thiaj li thim luag tsiaj puv luag nkuaj, thim luag txiaj puv luag nas tas, ces Sis Loob txawm mus yuav Ntxawm Nkauj See lawm lauj. Ces Muam Nkauj See thiaj los hais rau nws niam nws txiv. Yawm txiv txawm hais tias, Ob, yog li ces ntshe tus vauv muaj niam hlob nyob tom tsev lawm tiag lauj, es tus vauv thiaj li tsis zoo siab ua neej. Ces yuav xa los sis cia nej xa kuv Ntxawm Nkauj See mus phim saib, hais niam Ntxawm txiv Ntxawm tso, tag kis nej ua tshais noj ntxov ntxov es nej mus lauj. Ces thiaj mus hu niam Ntxawm txiv Ntxawm niam hlob txiv hlob tuaj, hais rau niam Ntxawm txiv Ntxawm tas ces tag kis ua tshais noj ntxov ntxov, niam Ntxawm txiv Ntxawm lawv txawm xa Muam Nkauj See tuaj ntag lauj. Tuaj tuaj ib hnub ob tog tsaus, txawm tuaj txog ntag lauj. Tuaj txog mas Nuj Sis Loob sev Muam Nkauj Ntsum, niam quaj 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 quaj, ncig me qab vag tsib taug mas du lug xwb lauj. Loob nqa rab niag nruas zov zov Nuj Sis Loob pab npua. Sis Loob mus yuav txog ces nws txawm khiav khiav ua ntej lawm. Mus mus txog ntua, Muam Nkauj Ntsum mas hais tias, Niam yai, Sis Loob, kuv xav tias ntshe koj ua tsov qub tsov quav tas lawm no, es tav no koj mam los txog ntawm ko Sis Loob. Ib li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thaum uas peb twb mloog tas zaj neej neeg ntawm no lawm, nej puas xav hais tias tus hlub Sis Loob no yog Hmoob ib tug vaj thiab, los yog nws tsuas yog ib tug tub Hmoob uas nws muaj txuj muaj ci, es nws muaj lub peev xwm ua tau tej yam hauj lwm zoo li ntawd es nws muaj koob nto ntes nrov rau sawv daws paub txog nws xwb, los yog nws yog Hmoob tus vaj li uas niam Txooj Tub nkawd hais? Raws li kuv mloog mas tus hlub Sis Loob uas ntawm no uas muaj koob nto npe ntawm no nws tsuas yog ib tug tub txawj tu ntses xwb, nws tsis yog ib tug tub nom tub tswv uas yuav los tswj teb kav chaw rau ib zej zog Hmoob sawv daws. Es txawm yog tej no yog neej neeg xwb los peb yeej tsis tsim nyog suav tias tej no yog ib co vaj rau peb. Ntawm no tsuas yog ib co keeb kwm qhia txog ib tug txiv neej Hmoob uas nws muaj lub npe hu ua Nuj Sis Loob uas yog nws muaj peev xwm xwb, es nws yuav tsis yog ib tug vaj rau peb cov Hmoob na. Es yog hais tias nej xav paub tias Hmoob tus vaj tiag tiag uas kav Hmoob nyob rau pem Suav teb ntawd na yog leej twg no ces nej npaj siab tos pem tus yaj mas nws coj tuaj rau nej saib na. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.